Salut mes élèves, me voilà avec vous dans la classe virtuelle pour la leçon de français. Aujourd'hui, on va parler de la formation des adverbes qui se terminent en ment. On va apprendre la définition, l'emploi et la formation de l'adverbe en ment. L'adverbe est une partie du discours toujours invariable et dont la fonction la plus ordinaire est de modifier soit un adverbe, soit un adjectif, soit un verbe. Il sert à exprimer la manière, le temps, le lieu, la quantité, etc. Il existe plusieurs sortes d'adverbes. Adverbe de lieu, adverbe de temps, adverbe de manière, adverbe de quantité et de mesure et adverbe interrogatif. Մագբայը անփոփոխ բառ է։ Այն գործածվում է բայի, ածականի կամ մեկ այլ մագբայի հետ եւ արտահայտում գործողության, իրավիճակի կամ մեկ այլ որակի բնութագրումներ։ Ըստ իմաստի մագբայները լինում են ձևի, չափի, ժամանակի, տեղի եւ հարցական մագբայներ։ Pour former les adverbes en ment, il faut respecter 4 règles. Ման վերջածանցով կազմվող ձևի մագբայներ ստանալու համար ընդհանրապես պետք է հիշել 4 կանոն։ Quand l'adjectif se termine par une consonne, on ajoute ման au féminin. Ման վերջածանցով մագբայ կազմելու համար սովորաբար ածականի իգական սեռին ավելացնում ենք ման վերջածանցը։ Par exemple, sérieux, sérieuse, sérieusement, certain, certaine, certainement, fin, fin, finement, frais, fraîche, fraîchement, doux, douce, doucement, heureux, heureuse, heureusement, etc. Dans certains cas, les adverbes prennent un accent aigu, le E qui précède le suffixe. Մի շարք դեպքերում ման վերջածանցը ավելացնելու դեպքում ածականի բառավերջի «ը» շեշտադրվում է։ Օրինակ, énorme, énormément, précis, précisément, profond, profondément, intense, intensément. Pour les adjectifs qui se terminent par E accent aigu, I, U, on ajoute ման au masculin. Մի շարք դեպքերում, երբ ածականը վերջանում է ը-ով, accent aigu-ով, I-ով եւ U-ով, ման վերջածանցը ավելանում է ուղղակի ածականի արական սեռին։ Faible, faiblement, brusque, brusquement, poli, poliment, absolu, absolument, modéré, modérément. Dans certains cas, les adverbes prennent un accent circonflexe sur le U qui précède le suffixe. Մի շատ դեպքերում էլ ածականի բառավերջի ուն ստանում է accent circonflexe ման վերջածանցը ավելացնելու դեպքում։ Assidu, assidûment, dû, dûment, continu, continuellement, cru, crûment, indu, indûment. Ces adjectifs font une formation irrégulière. Gai, gai, gaiement, gentil, gentil, gentiment, bref, brève, brièvement. Quand l'adjectif se termine par ENT, on remplace ENT par amant, c'est-à-dire EMMENT, pour former l'adverbe. Երբ ածականը ունի ENT վերջավորություն, ENT վերջավորությունը փոխարինում ենք EMMENT վերջավորությամբ եւ ստանում մագբայ։ Apparent, apparemment, patient, patiemment, évident, évidemment, conscient, consciemment. Mais il y a une exception. Lent, lente, lentement. Բացառություն է, որովհետև ENT-ով է վերջանում ածականը, սակայն գտնում ենք նրա իգական սեռը եւ ավելացնում ման վերջածանցը։ Quand l'adjectif se termine par ANT, on remplace
A-N-T par amant, c'est-à-dire A-M-M-E-N-T pour former l'adverbe. Bruyant, bruyamment. Courant, couramment. Abondant, abondamment. Du nom à l'adverbe, l'expression formée prend le sens d'un adverbe. Գոյականը գործածվելով avec բառի հետ ունի մագբայական իմաստ. Par exemple, il travaille avec courage. Il travaille courageusement. Elle explique avec patience. Elle explique patiemment. Il agit avec méchanceté. Il agit méchamment. Il écrit avec précision. Il écrit précisément. Haut, bas, droit, né, ferme, fort, cher. Հետևյալ ածականները կարող են գործածվել որպես մագբայներ հետևյալ բայերի հետ. Parler, répondre, chanter, rire, aimer, goûter, etc. Par exemple, parler haut, parler bas. Aimer fort, goûter cher. Pour la récapitulation, je vous propose de faire cet exercice. Il faut former l'adverbe à partir de l'adjectif. Chaud, chaudement. Fréquent, fréquemment. Vrai, vraiment. Joli, joliment. Suffisant, suffisamment. Régulier, régulièrement. Long, longuement. Bravo, vous avez bien compris la leçon, vous avez bien mémorisé toutes les règles et les exceptions. C'est fini pour aujourd'hui. Patientez à la prochaine leçon sagement, gentiment. Je vous attends gracieusement. Je vous accueillerai chaleureusement et idéalement, on se retrouve la prochaine fois. Au revoir!